Isaiah chapter 45 verse 5. Izizwe zenhlanga zigugukela kuThixo kaIsrayeli. Verse 5. NginguYehova, akukho umbi, akukho Thixo ingendimi. Verse 6. Nakubhinqa ungandazi ukuze bazi bathabathela ekuphumeni kwelanga nasekutshoneni kwalo ukuba akukho namnye ingendimi, ndinguYehova, akukho umbi. And the Lord add the blessings put in the reading of the word. The church may receive. Now, With the verse we've just read, it is Jehovah speaking. And I am the Lord, and there is none else. There is no God beside me. I get thee, thou hast not known me. Abantu bayakwazi ukumqaphela uThixo xa besebenza kwisigaba esidlulileyo. People are able to recognize God when He's working on a past age, And bakwazi ukuzifunda ii-promises ngendlela azasebenza ngalo kwixesha elingaphambili. and they also able to read and understand the promises He will do in the future. Kodwa bangakwazi ukumbona esebenza today. But they fail to see Him working today. Amen. Now that's why uThixo ethetha ngolu hlobo. That's why now God speaks in this manner. Uthi ndithi ndakubhinqa ungandazi. He says, I get it thee, though thou hast not known me. Yes, abantu sometimes bayamthanda uThixo. Sometimes people love God. Bayafuna ukumkhonza. They want to worship God. But ngamanye amaxesha baye bambhuda uThixo uba bamkhonze njani ngelo xesha. But they miss God on how to serve or worship Him in Ngoba na that usuke time. athi akungena kwiveli abantu bangamazi. Because when He then enters into a veil, people don't know Him. Bamreject uThixo. They would then reject Him. Amen. Now kukhona le verse chapter Daniel 7. Now there's a book of Daniel chapter 7. If uyafumanisa pha ku14, If you understand or read chapter 14, verse 14, nguThixo negunya. it is God who's got the dominion. Yena unguThixo lamandla onke. He is the God Almighty. Xeshukweni uAbraham waye thandaza uThixo. While Abraham was praying to God, Then uThixo waye kuAbraham wazifunga. now God saw by Himself to Ngoba Abraham. kwakungekho gunya lingaphezulu kuThixo. Because there was no higher dominion or authority Yena above God. uligunya elikhulu. He is the Almighty or the high authority. Kodwa siyafumanisa pha 14 igunya lakhe usuke walinika umuntu. But now we understand in verse 14 that His dominion or authority has been transferred to man. Njengoba sithi ukuthi wanikwa igunya nobuhandiba As he says, nobulumko. as he said, and there was given him dominion and glory, Amen. Ukuze zonke inhlanga nezizwe that all people, nations and languages zibuse kulowo unikwe igunya. should serve him who's been given the dominion. Amen. Ngoba now nxa esiza uThixo abantu abamazi. Because when God comes, people fail to see or recognize Him. Kuya kunyanzeleka uThixo athathe umuntu abe kwisimo somuntu. Then God would then need to take a form of a man. Now uThixo aweshipwe ekwisimo somuntu. Then God would be worshipped in a form of a man. Uyemrana uyasixelela ukuthi uthe uThixo yedwa before the foundation of the world. Abraham tells us that while God was alone before the foundation of the world, Pha encingeni yakhe yangemva in his back mind, wayefuna uba ngungqa phambili kwindalo yakhe. he wanted to stand out from his nature. Amen. Na wayefuna na ukudlelana nemvelo yakhe abe ngomnye kwimvelo yakhe. He actually wanted to fellowship with his creation and actually be one of his creation. Wayefuna uba ngomnye wethu azokuma emva kwepulpit eshumayeza ibandla lakhe. He wanted to be one of us so he could stand behind the pulpit and preach to his church. But uthe wakuyenza lonto leyo. But when he did that, Abantu abamazi. people failed to see him or they knew him not.
siyamfumanisa kwincwadi kaIsaya We also understand in the book of Isaiah, uthi abantu bam basuke bandishiya mna thendela amanzi aphilileyo. he says, my people have actually forsaken me or left me the well of waters. Basuke bazombela amaqula akhangekileyo. And they actually dug themselves broken cisterns. Ngoba uthe wakufika abantu abama. Because when he came, people knew him not. Now to know God Ukwazi uThixo, kumele ube nesithilelo. you have to have revelation. Amen. Kubekho into elapha kuwe ayivela kuye wonke. Something that's in you that actually comes from God. Amen. uThixo makabongwe. God be praised. Yeah, umyalezo wami uthi the coming God. My message is to Thixo zayo. Amen. Now kwincwadi ye-7 church ages, The book of 7 church ages, William Branham uthi ngathi, Brother Branham says, he is coming. uyeza, He is coming uyeza, in clouds, uza namafu, cloud of glory, amasozuko, as when he was seen upon the mountain of transfiguration. njengoko wayeboniwe phezu kwentaba yotshiwo. His garment were shining as the power of God unfolded him. Ingubo zakhe zazikhazimla njengoba amandla kaThixo ayetwabululuka phezu kwakhe. And every eye shall see him. Kwaye onke amehlo ayakumbona. That means this is not the rapture. Ithi lento ayinoxwilo olu. This is when he came. He came to take over Kuxa wayezokuthabatha over his rightful place ezothabatha indawo eyeyakhe as a ruler. njengomlawuli. You know, ixesha le-7 church ages lidlule. The time of 7 church ages is past. Ixesha loxhwilo lidlule. The time of rapture is past. The church is gone. Ubandla limkile. The church is gone with him. Ibandla limke kunye naye. Now, ngayavela kwincwadi ka-Revelation chapter 5. When he appears in the book of Revelation chapter 5, Uvela njengengonyama, he appears as a lion, as a judge. njengomgwebi. Amen. Right. Now ibandla likuye that time. Now the church is actually with him at that time. Now uzibonakalisa kwiilwimi zonke, Now nakwintlanga zonke, he is- nakubantu He bonke. is expressing himself unto all languages, unto all people, and unto all nations. Remember, this Khumbula, message of the hour teaching us khumbula lo myalezo weyure uyasifundisa. and reveal to us Achile kuthi that God is carrying us. uba uThixo usithwele. Amen. Amen. Now, kunezinto ezinhlanu There are 5 things ezimumathwe yi-message of the that hour. is actually kept by the message of the hour. Now, i-message of the hour inento lapha kuye ngumongo. There's a in the message of the hour there is what is actually a bone marrow, Eyona ncama nencama isethwelwe yi-message of the hour. which is actually what is carried by the message of the hour, Umongo we-message of the which hour. is the content or the core of the message. Le nto uWilliam Branham athi ngayithetha, that was the center point of the message. What William Branham calls it the center point of the message. Umbindi womyalezo. Amen. Amen. Now, number 1, Number 1, he revealed to us that he God chose us in him before the foundation of the world. uThixo wasanyula sikuye phambi koba kusekwe ihlabathi. Yenye yezinto wazembula leyo. Yenye, that's one of the things he actually revealed. Number 2, 2, how God redeemed us on the cross. uba uThixo usihlangule kanjani emnqamlezweni. Number 3, Okwesithathu, how God interceded for us during the 7th church age. uThixo usingxengxezele kanjani ngexesha lamabandla asixhenxe. Amen. Amen. Number 4, Yesine, how God cleansed us when he opened the seals. uThixo usibange kanjani xa evula amatywina. Number 5, Yesihlanu, he brought us when he came on clouds. waza kunye nathi xa wayesiza namafu. Ngoba now ihlabathi lathi lakujonga Because when the world looked the cloud, at the elifini, now labona nawo ilifu nje khaya. they saw just a normal cloud. Kodwa the members of the message of the Kodwa hour, amalungu omyalezo weyure, the bride of Christ, umtshakazi kaKristu, yabona itheophany. they saw their theophanies. Ngoba zonke angel ebezikhona kwi-7 church Because ages all the angels that were during the 7 church ages, ziza nabantu bazo. they actually come with their
own people. Now i-cloud Now a cloud yinhlanganisela is a combination or Yeah. constellation yabantu bonke bebekhona before the foundation of of the world. all the people who were there Amen. before the foundation of the world. Amen. Amen. Spoken word is the leadership. Spoken University in Kokeli 177. 177. You see it. Uyabona? If you are ordained Uyibona uba umiselwe to see it, uba uyibone. if you are not, Uba umiselwa you won. awusoze uyibone. Amen. Now, this message of the hour Lo myalezo weyure is set for elects. only came for the elect. Abantu abaqhutywa ngumoya kaThixo. People who were actually driven by the Spirit of God to come and worship God. Now, iBhayibheli yasibonisa umuntu uyakwazi ukumkhonza uThixo kube kungekho nto empushayo. Now, the Bible shows us that people can serve God while there's nothing pushing them to serve Ngoba God. one time uThixo uYesu Kristu wababona benjengamafa ngenamanga. Because one time Jesus saw them as clouds without waters. Amen. Amen. Bayeza bazoworship. They came to worship, But uThixo into ayijongileyo but what God was looking at ngabo bazokumamela bemamela ngesoul. are those who will actually listen to Him through the soul. Now uThixo uza kubo. Now God comes to those. Amen. The 7 seal book. Yeah. Amen. With 375 275, to 521. 521. Amen. Page 397. Page 397. Sorry. Yeah, paragraph 521. Paragraph 521. The 7th seal Itshina lesixhenxe is not to be known alisoze lazeke okanye laziwe to the public. kumndilili. Amen. Now, verse 14, verse 13. Verse 13. Verse 13. Ndabona embonweni I saw in a vision yasebusuku of the night, nako kusiza ngamafu ezulu there came by the clouds of heaven onjengonyana womntu one that looked like the Son of Man, wafika kunyangele mihla and came to the Ancient of Days, wasondezwa phambi kwakhe. and they brought him near before him. You know, oku kwabonwa nguDaniel, Now what was seen by Daniel koku kwabonwa nguYohane. is what was seen by John. uYohane, he was the type of the bride. uYohane wayezekelisa okanye sisithunzi somtshakazi. Now, Revelation chapter 10, Now isitshilelo sahluko seshumi, uthi ndabona, he says, I saw amen, the mighty angel isithunywa esinamandla esasine rainbow emnantsikeni phezu kwentloko yakhe. with a rainbow over his head. Now that was Christ. YayibuKristu lowa. Kodwa uChrist wayengezi kwibride, But the Christ was not coming to the bride. wayengezi He was emhlabeni. not coming to the earth. He was coming straight to the messenger. Wayesiza ngqo kumthunywa. Ngoba yena kwakunyanzeleka ukuthi nawo avule imessenger, Because he had to open. afake umkhono wakhe anxibe He had to imessenger, open and wear the aze kuthi message. njengonyana So womntu. that we would come like the Son of Man. Amen. That's right. Intombi equleni, Now the woman at the well, laa ntombi equleni yayingakwazi nokukhonza. she could not even serve or worship. Yayisithi ngayibona ibandla yenza olu hlobo, When she saw the church, she would hide her face ngoba yayisaziwa njengomntu omdaka. because she was known or popular as a dirty woman. But the time ihlangana nalo wayinxitywa But nguThixo, when she met the one who was wathi born siyazi by God, thina by she revelation said, we know by revelation ukuba uthi wakufika that when he comes, asixelele ezinto. she will tell us all things. Na uyaqophozela ngapha kwento eyayinxitywa nguyehova, Now she penetrated up beyond what God was doing yangena ngapha kwamahlengezi enyama, and penetrated through the veil of flesh yamrhola uyehova. and brought God. Sixelele bawa uMesiya And she told her that Messiah, xa ethe wafika when he has come, uya kusixelela ezinto. he will tell us all things. Akho muntu phezu komhlaba, There is no man upon the face of akho the earth. msumeli phezu There is no preacher komhlaba, upon the face of the earth. akho mpristi phezu There
There's no priest womhlaba upon the face of the earth azosixelela izinto that will tell us the things you're telling us. only the Messiah. It can only be Messiah. Amen. The way. That's right. Amen. Ngoba phakuyo Because in that woman, yayinoYehova. she had God. Now kunyangele mihla wasondezwa phambi Now kwakhe. he was brought before the Ancient of Days Wanikwa igunya and was given him dominion nobuhandiba. and glory. Amen. Amen. Yanikwa ubuhandiba. A man was given dominion Ubuhandiba and bobuka glory. Yehova. Now the glory is of God, But uYehova but God wabuthatha kuye took his glory wabanika le ndoda. and gave it to this man. Yayindoda enikiweyo. Now this man was given Nobukumka. and kingdom. NguThixo yedwa ukumka. Can only be God who But is the king. yanikwa nobukumka. And he was also given the kingdom Ukuze zonke inhlanga nezizwe that all people, nations, and languages nelwimi zibuse igunya lakhe. should serve him, his dominion. If today If namhlanje ureject igunya lakhe, you are rejecting his dominion, awumameli kuye, do not listen from him. akho zulu kuwe. There is no heaven for you. Now singabantu bezulu, singabantu abaraptheweyo We are the people of heaven who have been raptured ngenxa yemfundiso zakhe. because of his teachings. Amen. Ngoba nguyena umnikiweyo Because he's the one who's given igunya the dominion elingunaphakade. and everlasting dominion. Wanikwa igunya He elingunaphakade. was given an everlasting dominion. Amen. Amen. Igunya eliphilileyo. Amen. Amen. Now xa ubamba lencwadi ithi the seal book, If you take the book of seals, utyhila nje igqwetha ufika ku-introduction. you open one page and then you get to the introduction. Kunento ethethwayo phandle. There's something said there. Now that was on December nge-30, December the 30th, 1962 1962. at the Branham Tabernacle Kumnqubo kaBranham in Jeffersonville, Indiana. eJeffersonville, Indiana. William Branham brought the message. William Branham wazisa umyalezo. Title is this the sign of the ends. Wazisa umyalezo ukuze ingaba liphawu lesiphelo na eli mhlekazi. In this message Kulo myalezo, he told of the vision akulo myalezo wasixelela ngombono that introduced him owayesazisa yena to move to Tescos. uba makahambe abheke etaxini Yes. Arizona eArizona with his family. kunye nosapho lwakhe. The vision foretold Umbono wawuxele kwangaphambili. the blast that would take place. Lo mbono waxela kwangaphambili udubulo okanye ugqabhuko lwakwenzeka. The force which would shake the world. Amandla azawushukumisa ihlabathi. Now, la vision, Lambona inzaliseko yawo the manifestation yayibonisa isign of that ukuba vision ihlabathi was ligwetyiwe. actually showing that the world has been judged. Now the vision was fulfilled on the February of 28. Umbono waqhubeka ngoFebruary 28, 1963. Kulapho kwavela i-angels That's- zihamba ngesifinini In sepower. 1963, that's when the angels came in a mighty speed. Amen. And when the 40 miles northwest of Carson, Laya kanye imango ngange-14 miles. William Branham was caught up in the constellation of the seven angels. William Branham wathathwa wafakwa kanye phana kula nhlanganisela yezingwele ezisixhenxe. And was told to return to his church in Waxelela uba Jefferson, makabuyele kwibandla lakhe eJeffersonville. where the mysteries Apho imfihlelo of the seven seals zamabandla asixhenxe zamatyhuna asixhenxe will be revealed to him. zizawutyhilwa kuye. So yena beyitrone kaThixo. He was actually the throne of Yena God. beyindawo kuhlala He uThixo. was a place in which God dwells. EbenguThixo ebonakaliswe esenyameni. He was God manifested in flesh. That was the coming God. YayibuThixo ozayo. Amen. Amen. Lapho kusiza ngamafu ezulu There came by the clouds of heaven onjengonyana womntu. one like the Son of Man.
wafika kunyangele mihla. and came to the Ancient of Days. Amen. Ngoba yena wanika ukuba now abuyele back after that constellation. Because he was actually told to go back. And unento ayithethayo xa ithetha And he phaa said something. xa ithetha ngala constellation. Uthi enye yeza angels ezazikwicala langaseleft. He said one of the angels on his left, Amen. He was notable to him. yayinomqaphelane kuye. Now, yona Now that yaye angel yangena kuye. actually went in him. Ngoku abuyela back ungongeniweyo. Now while he is coming back, he was the incarnated one. Ngoba yena wabuya wayi-first fruit. Because yena wayesisikamo sisivuno sokuqala. Khona ukuze oku kukuye kungene ebandleni So that likaJesu. what was in him could actually indwell the church of God. Amen. Amen. Kasibambe incwadi kaMaefeso chapter 1 verse 10. Book of Ephesians chapter 1 verse 10. Sakhawuleza. We're going to be very quick. Ephesians chapter 1 verse 10. Ephesians 1:10. Ebhekise ekuhleleni ayakuhlela ngako akuzaliseka amaxesha. Now, emva kwe-7 church ages. After the 7 church ages, Now uyaphathwa now umnyazo wokwela. now he's carrying now Yes brother. Akuzaliseka amaxesha ukuba azihlanganisele zonke izinto kuye uKristu. that in the dispensation of the fullness of times he might gather together in one all things in Christ, Ezisemazulwini kwanezisemhlabeni. Now, the ones in heaven and the ones on earth. now emva kwe-7 church ages. Now after 7 church ages, Now kuhlanganisa izinto ezisemhlabeni he gathers things upon the earth nezinto ezisezulwini. and the things on the earth. Ngamanye amazwi, i-heavenly bodies In other words, it's heaven, imizimba yamazulu, ihlanganiswa ne-earthly body. being gathered with the earthly body. I-influence oyifumana ibe i-influence Now the ye-theophany. influence that you get is actually the influence But of oko angels. akwenziwa na kwi-7 church But ages. that is not done in the 7 church ages. Kodwa kwenziwa ngapha kwe-7 church ages. It is done beyond the 7 church And ages. kwenziwa nguThixo now. It is done by God. Ngoba okufikeni kukaThixo Because when God came, uhlanganisa okwezulu nokomhlaba. he gathers of heaven and of earth. Ya isiphokano lesithi the future home, paragraph 239. Ikhayelizayo, paragraph 239. When the fullness of time has come, Xa kuzalisekile ixesha, that when time has been fulfilled, xa ixesha lizalisekile, when there is no more time, xa kungasekho xesha, then you go into eternity. uya kunaphakade. After the 7 church ages is over, Emva kokubana kuphele amabandla sixhenxe, no 7, no more 7, akusekho izixhenxe, no more time, akusekho xesha, no more others, akusekho nanyinto, no more trees. akusekho zithathu. Now you going into what? Ngoku uyaphi? Kunaphakade. You enter into eternity. Amen. Amen. You know, ayonto zakwenzeka kwemvakalelo zakho. It won't happen through your Awuzuvele nje sensations. uvibrate and usebhedini You won't yakho. just vibrate while you're lying on your bed. But umphefumulo wakho But your soul akasayi kuphinda-phinda ncanwe. will not thirst no longer Encane lilizwi and likaThixo. thirst for the word of God. Ngoba uhluthi ilizwi likaThixo. Because you are full of God's word. Xa umphefumulo wakhe etyiswe ilizwi afundisa ilizwi When- ngendlela yelizwi ngendlela eyiyo, When your soul has been fed the word appropriately, you become an angel. you uba yingelosi. Amen. Amen. After the 7 church ages is Christ. Emva kokubana kuphele izigaba ezisixhenxe zamabandla, He's here. nguKristu elapha. He is all in all. Kuko konke. In the 7 church ages, Kumabandla sixhenxe, paragraph 36, paragraph 36. he's telling us that Uyasilalela ukuba
straight that God is king. uza ngqo athi uThixo uzile. We saw his face. Sibubonile ubuso bakhe. We hear his voice. Siyaliva ilizwi lakhe. He is coming. Uyeza. Jesus is coming. uYesu uyeza. God is coming. uThixo uyeza. The prophet is coming. Umprofeti uyeza. The priest is coming. Umbingeleli uyeza. The king is coming. Ukumkani The uyeza. all in all is coming. Ukuko konke If you uyeza. saw, the Lord is coming quickly. uThixo ngokwakhe uyeza ngephanyana. He is all three of them together. Ungabo bobathathu. The king God, uThixo kumkani. the king Theophany, uThixo ikumkani the king Jesus. ukumkani He uYesu. is the kings of kings. ukumkani yekumkani. Now lo muntu Now this man othe wazalwa that was born wayinkwenkwane ebaleka kwizitrato and zaseJeffersonville became a young boy running in the streets of Jeffersonville wenziwe wayinkosi kankosi. has been made the Lord of Lords. Oh my God. Amen. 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 Now in Hebrews, Kuyincwadi yamaHebhere, brother one mamelo 12 chapter 12 verse Hebrews 25. chapter 12 verse 25. Hebrews chapter 12 Verse 25. verse 25. Incwadi yamaHebhere chapter 12 verse 25. Yes. Lumkani ningamali lowo uthethayo. Now, wathe wafika lokumkani zenilumke Now when this king comes, see that ye refuse not. ningamali. You refuse him not. Amen. Ukuba ke abo bamalayo lo wahlaba izihlabo emhlabeni abasindanga. Kobe kaphi na ke ukugqithisela kokungasindi kwethu thina bamnikela umvalo ohlaba esemazulwini. Now, Yes. now mamela brother. Now listen. Njengube mile phakathi kwethu While he's standing in our midst, uhlaba izihlabo esezulwini he speaketh while in heaven. ngoba yena ukukonke konke kuye. Because he is all in him. Amen. Uthe semhlabeni While he's on earth, abe he is sezulwini in heaven. ngoba lonke izulu lithathe walizisa Because emhlabeni. all heaven has been brought to earth. Amen. Now his voice of the king shake the heaven and earth. Ilizwi lekumkani lashukumisa lenyakamisa umzulu nomhlaba. Amen. Amen. Now the spoken word, the Patmos vision, The spoken word is the Patmos vision. 135. 135. All right. The first of all, the revelation is the supreme deity of Christ. Okulungile. Okokuqala isichilelo bubungangamisha bobuthixo bukaYesu Kristu. Amen. You must know who he is. Kufuneka umazi uba ungubani When you hear his voice, xa usiva ilizwi lakhe. the same voice that sounded in the Mount Sinai Ela lizwi linye lavakala kwintaba yeSinai. is the same voice that sounded on Mount Transfiguration. Ilizwi linye lavakala phezu kwentaba yotshintsho. The same one, Linye lilizwi. the one like the Son of Man. Lo ubonakala njengonyana womntu. He is the Son of Man. Ungunyana womntu. Uyasixelela uba ela lizwi lalikhona kwintaba yeSinai. He's telling us that the same voice that was on the Mount It's the Sinai same voice eyathethayo Mount is the Transfiguration. same voice that spoke on Mount It's the Transfiguration. same voice kunyana It is the womntu. same voice in the Son of Man. Now uThixo kamanga Now God hasn't stopped. kwiminyaka yakudala wathetha kwintaba yeSinai. In Sunday times, back in the years, he spoke on Mount Sinai. Now wathetha kwintaba And then yeTransfiguration. he spoke on the Mount of Transfiguration. Now unakuthi makabuyele back after ukuvula amatywina. Now he's told to go back after opening the seals. Emva kweconstellation ye-angels. After he had met the constellation of Kuthiwa angels, go back to your he tabernacle. is told to go back to his tabernacle. Now that same voice eyathethayo kwitabernacle Ela lizwi linye lalithetha kulaa is the mquba. same voice eyathethayo kwintaba yeSinai. Ilizwi linye that spoke on Mount Now Sinai. nize ningamali luhlaba Now izihlaba see that you esezulwini. refuse him not who is speaking in heaven. Amen. Amen. William Branham is the Son of Man. Unyana uNyana womntu. Amen. Amen. Now how did they know he
was the Son of Man. bamazi njani uba unyana womntu He took out there upon the audience wayethabathe phaa kanye ebantwini and perceived what they were thinking about. wathatha abantu aba bakhoyo apha emnqubeni waxela into abazicingayo. Amen. Amen. Now, nguThixo yedwa onala ability yokwazi ba discern imiphefumulo It is yabantu. only God who's got the ability to Now discern the it souls shows of that men. the God is coming. Iyabonakala uba uThixo uyeza. He is the same today. UnguThixo omnye namhlanje. Now spoken word the city, God's provided place of worship. IThixo indawo ebonelelwe nguThixo 2 yokunqula. to 9. 2 to 9. Amen. Amen. 2 colored girls. Intombi zebala ezimbini. Amen. Said, now William Branham said, lady, put your hands over on the other lady Ntombazana beka isandla sakho phezu kwenye intokazi le sitting next to you, lehlele eqaleni kwakho because she got stomach trouble. ngoba uhlutshwa sisisu. Now njengibemile nje eshumayela, While William Branham stood preaching, kukho amantombi amabili ahleli phaa, oodada there were ababili. 2 ladies at the back. Enye inengxaki nesisu One sayo. had a stomach trouble. So uyayixela uba ntombi beka isandla sakho. Now he told the other lady to put his Now hand. le nto ilapha kuye So what was in him? yakonekta kwintombi ehleli Was phaa, connected to the lady sitting, intombi entsundu. a colored lady. Yathi ukubeka isandla sayo, When she put the hand, the power that was in God amandla ayebuthixo yakwintombi ehleli kulaa were ndawo. then transferred to the lady sitting on the Ilisa top. isisu esinengxaki. She had the stomach trouble. Now he was God. Wayebuthixo. Amen. Amen. The death of Jesus Christ. Paragraph 8. Ubuthixo bukaYesu Kristu Let paragraph 8. them people who deny the power of God say it's wrong. Mabathi abantu abaphika amandla kaThixo bathi ayichananga. But the same power that spoke to the world to Kodwa exist amandla amanye avelisa ihlabathi labakho. is in those people that got the Holy Ghost. La mandla amanye akwaba bantu banomoya oyingcwele. Now, amandla awathethanga abakwihlabathi. The power that spoke the word into existence is now in the church. The bride. Umtshakazi. Now umuntu ungayithatha William Branham. Abraham says, Konke okuthixo all that was in God kwaqongothelwa kuKristu. was poured into Christ. Konke kuKristu All that was in Christ kuqongothelwa kumthakazi. was poured into the church, the bride. Amen. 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 Akho nto inakohlula necebo likaThixo. There's nothing that can separate you with the plan of God. No sickness. Akho sigulo, No death. akho kufa, No nothing can akho separate. into enokohlula noThixo. Amen. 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 Why? Ngoba The kutheni? Holy Ghost is in you. Umoya oyingcwele ungaphakathi. Man and woman, Abafazi namadoda. it's time now to find out Lixesha ngokuba sifumanise who you are. uba ungubani. Amen. Amen. Kumele uzazi. You have to know. Amen. Amen. Don't listen to the devil. So umamele The ongendawo. devil is trying to hide. Ongendawo uzama ufihla. You, he's trying to hide you back. Uzama ukusithelisa. Tell you that Akuxelela uba you are the same legally cowered down something. lowa ulela gwalanyana lincinanana lingeyonto. You're not. Awulonto. You are the son and daughters of God. Uyinyana nentombi kaThixo. The deity is not in heaven. Ubuthixo buba sezulwini. It's in you. It's not there in heaven. Ayikho sezulwini. Amazulu today avaliwe. Heavens today are closed. Amandla ezulu akasekho sezulu. Powers of heaven are not in heaven. Amandla ezulu akuwe. Powers of heaven are in you. You know what? Yes, what? Ungasidawutha You wena. can doubt But yourself. ummelwane wakho izinto But zingidala. your neighbor who is evil, He know the power. he knows about the power. Amandla kuwe. Power in you. That's right. Amen. The life of God Ubomi bukaThixo is in the human life. usembomini bomntu. He's coming in cloud. Uyeza nabafu. The cloud of God. Abafazuko. Amen. Amen. Now, let the valley leaf. When the cloud appeared, Amen. Let the valley leaf livela let theophany. it appeared carrying our theophanies. Baphela ukukhala kuthi. And then crying stopped. Why? Because kutheni? Now the influence Impembele kwi-theophany. that was in the theophany Kamule yasithuthuzela. comforted Come us. on, boys. That
Siyamkholelwa uThixo. Amen. Amen. Now listen here. Mamelapha. In the the Gabriel instruction Imiyalelo kaGabriel to Daniel, kuDaniel, paragraph 64. paragraph 64. Amen. The 8th to the first in 14 verse Okay. to the to 5th chapter. Leyo yesibhozo uya kweyokuqala ukuya kweshumi lesine ivesi kule kwesahluko sesihlanu. Amen. You reveal the time that the lamb to be worshipped, Ityhila ixesha apho imvana kufuneka inquliwe both in heaven and earth. ezulwini nasemhlabeni. The seven seal book. Incwadi yamatyhini asixhenxe. There were 3 lambs. Imvana efanelekileyo. The kinsman redeemer. Umhlanguli osisihlobo esisondeleyo. And from the 8th verse Usuka kumqolo wesibhozo to the 14th, uya kumqolo weshumi lesine. the angel worship him. Iingelosi zanqula yena. The elders worship him. Abadala banqula The yena. living creatures worship him. Into eziphilayo zanqula yena. John worship him. uYohane wanqula yena. So much until he said, De wathi every creature sonke isidalwa in heaven, ezulwini in the earth, emhlabeni underneath nangaphansi komhlaba the earth, nangaphansi komhlaba hear me say, bless the glory, mayisikelele uzuko the power, the wisdom, mighty be to be the lamb. intsikelelo uzuko amandla ubulumko The worship time. zibe kwimvana For the king lamb. ixesha lokunqula ikumkani imvana. Now the church is gone. Khumbula ke ibandla limkile. Now the spoken word is this the sign of the answer. Ingaba liphawu leziphelo umhlekazi 2:21. 2:21. Amen. The 7th mystery Imfihlelo yesixhenxe is of God. yekaThixo. Even Christ as incarnated. uKristu engeniwe. Fullness of God, of Godhead. Inzaliseko yenhloko kuThixo Embodied in whom isemzimbeni. all divine wisdom Kulowo bonke ubulumko and bobuThixo godliness nobuThixo is restored to the man. kubuyiselwe emntwini. Now, zizinto zikaThixo, It's things of God. ngamandla It's kaThixo, the power of the God. wisdom of It's God. the wisdom of Now God. ye abuyisele emntwini. That was brought Yenza and lo restored to muntu man. abe nguyehova. Made this man to be God. William Branham said in question and answers COD Mibuzo nempendulo 1005, 1005 paragraph 57. paragraph 57. We do not have today, Asina by God's help. Oh, sorry. We do have today, sin by God's help, to perfect interpretation of the word with divine vindication. ngoncedo lukaThixo sine ngcaciso ecacileyo negqibeleleyo yelizwi likaThixo. Now his spoken word is figures ahluma iveil ebisezingqondweni zethu. Now the spoken word actually removes the veil that was on our mind. Asisabuyi siphinde futhi sirest nezwi likaThixo. We are no longer wrestling with the word of God. Ngoba izwi likaThixo lembulwe kuthi. Because the word of God has been revealed to us. Sikubhaphu sakala uthetha. We see you while you are trying to speak Sika on your first words. akaveli kule ndawo It's sivela not coming when we come. ngoba izwi likaThixo lisinike i-ability yokuqonda. Because the word of God has given us the ability to understand. Now sinikwe lento kuthiwa i-wisdom kaThixo. We have been given the wisdom of God, Ukuba sazi indlela zikaThixo. so we could know His ways. Sisuka kuThixo. We come from God. Sobuyela We are kuyehova. going back to God. Amen. That's right. Amen. Amen. Awu masibuyele eNkabeko. Let's go back to PE. Awu bamba incwadi kaJeremiah. Go back to the book of Jeremiah. uZakhariya 41. Incwadi yayibanjwa nguBrother Luther. Okay. Na kumele nawe siphinde simkhumbuze. We have to remind him. If ulibele don't worry ngizakukhumbuza kancinci. Now umfundisi kuneverse adla ngoyikota. Now there's a verse that the pastor normally quotes. Uthi nawo nxa ungumuntu olibalayo He says when you are one person who forgets, ufana nomuntu you are like a man oye athi azilungise. who actually prepares himself. Then athi akuzijonge esipilini azibone uba And umuhle. then when you look in the mirror, he's like, ah, he's When he turned, and then azilibali bunjani. he forgets how he looked at in the mirror.
He looked Amen. like in the mirror. Now umkhonzi kaThixo uBrother Luthu uthetha Now Brother Luther speaks about this great prince of Zerubbabel. le kumkanikazi inkulu inguZerubbabel. Uyasibonisa uba uZerubbabel akanguye omnye ngaphandle koWilliam Branham. He showed us that Zerubbabel is no one else besides William If Branham. ubuyela back kwisermon yakhe If you go back to his sermon, usibonisa uZerubbabel wa today. he showed us Zerubbabel of A this day. builder, the house of God. Esakha indlu kaThixo. Amen. Amen. Nguye owezana ilitye lenkokheli. He is the one who brought the He capstone. built something that was collapsing. Wakha into And eyayisiwa. he restored it back. Uyisela. Amen. Amen. So last Zerubbabel Old Now Testament. the Zerubbabel of the Old Testament, Siyasafumana weNew Testament. we found him in the New Testament. Othe wabuyisela istature of a And person. he brought back the stature of a perfect man. Now unekota There ikota. is a quote that he speaks. Amen. Uthi ngayithetha. We know that this was during the time of the preparation Uthi siyayazi ba oku kwangexesha apho lokulungiselelo. of the restoration of the Xa temple. kwakulungiselela ukubuyisana kwetempile. The Zerubbabel was the great prince amongst the people. uZerubbabel wayeyinkosana enkulu phakathi kwabantu. Now, who had laid the foundation of the building? Owayesibekile isiseko sesakhiwo. Zerubbabel has laid the foundation with his hands. uZerubbabel usibekile isiseko sesakhiwo ngezandla He zakhe. also shall bring forth the Waye headstone. uyakulivelisa nelitye lochocholo. Now, yintoni ilitye What is the loqoqo? capstone? Christ. Christ. Thixo. It's God. Wena untoni wena? What are you? Usistart of a perfect man. Usisimo somuntu So ogqibeleleyo. yena ngesandla Now sakhe by his hands, uzise uThixo kwistarter. he brought God to the Nasi stature. starter. Now this stature, Besikade silala etywaleni. it was sleeping in Besikade silala shipping. rents. It was sleeping in rest. Besikade sihamba ngobusuku. It would go. Ubukade nawe usenza imikhuba. It was. Kodwa uthe uhlangana nawe noZerubbabel. But what's Zerubbabel? Wabuyisela back now the current You story. were brought back into the There capstone. uyintombi nonyana Today you kaThixo. are the son and daughter of God. Amen. Verse 6. Verse 6. And he answered and spoke unto me, Wathetha nam wathi saying, esithi This is the word of God in Zerubbabel, lelizwi likaYehova elikuZerubbabel saying, not by power, lisithi akungamandla not by mighty, akungamganga msha but by the spirit of kodwa by the spirit of faith kodwa kungamandla moya wami to the Lord the host. yatsho inkosi He will restore emikhosi the Jerusalem. wayibuyisela iYerusalem. Now, the message of the hour, umyalezo yiyo kwendawo ngendawo, all other various abonke places abantu in various places balindele nawe ePalestina kubuyisela they are iJerusalem. waiting for But kukho abantu Jerusalem to be abayazi restored uba in yeyiphi le Palestine. Jerusalem ibizo But restore. there are people who know which Jerusalem was going to be restored. Izizwe zasePalestina eMiddle East The nations of Palestine in the Middle East, ziyatshabalala. they are being destroyed. Kwindawo ngendawo ziyatshabalala zonke In izinto. various places, all places, Ngoba people are being iCapping Stone destroyed. yafika yabulala zonke izikumkani. Because the capping stone destroyed all kingdoms. Yafika yama. And then it stood. That's why it's not by power, Akungamandla, but by the Spirit. The akungomoya. mighty God unveiled before us. uThixo omkhulu etyhile phambi kwethu. Paragraph 38. Paragraph 38. Now, if you will take the Old Testament prophecies Ukuba uthatha iziprofeto zeTestament endala concerning what the Messiah was to be, ngokubhekiselele kule nto uMesiya ezoba yiyo, you can compare it with the life of Jesus. unako ukuyithelekisa nobomi bukaYesu. Oh, put Jesus. Oh, which Jesus? Ngoba sinesiphinda sanomnye Jesus. Because we have another Jesus. Kunala Jesus waseCalvary. There's Jesus in Calvary. Uphinde wabuya uJesus futhi enebala elimhlophe. And Jesus came again in white complexion. Now, uthi now, He says, if you will take the Old Testament prophecies uthatha iziprofeto zeTestament endala concerning what the Messiah was to be, ngokubhekiselele kwinto uMesiya you ebezoba can yiyo, compare it with life of Jesus. unako ukuyithelekisa nobomi And you bukaYesu. have got exactly who Jesus was. Ube ke ukufumene ngqo uba uYesu wayengubani. He was not just the original man. Wayengeyondoda nje iqhelekileyo. He was
God in morphe. wayenguthixo enmorphe, He was changing from supernatural wayenguthixo ezitshintsha kumandla ngaphezulu na into natural, ezizisa kwimvelo, natural form of man. kwimvelo yomntu. Yet was God Kodwa wayenguthixo manifested in flesh ebonakaliswe enyameni, by a human. egqunywe ngumntu. Amen. Now, the spoken word, Patmos vision, Patmos vision in 145. 145. Now, those people, those lamps stands, the fire that was on this stand, okay, this lamp stand, the Now, fire that was on this lamp stand, Ngoku eziziphatho zezibane, umlilo owayelapha kweziphatho zezibane kuTestament endala, in the Old Testament, kuTestament endala, when they lit one lamp, But they could not light the next lamp with the same fire. babethi bawulayita umlilo kwesinye sesiphatho sesibane, bangalayiti kwangesa sandla sinye ngalamlilo umnye kwesandla sabo. They had their hands. Okay, carry on. They lit one lamp. But Then they they can't- pick it up Babekhanyisa isibane sibe sinye, emva koko basiphakamise and lit the other lamp. balayitise sinye ngesisibane. Then sit it down Basibeke phansi and lit this lamp. baphinde bakhanyise sinye isibane. Then took the lit this lamp with the same fire. Baphinde bakhanyise sinye isibane ke kwangalomlilo omnye. Amen. That they started at the beginning. Lo mlilo omnye bebeqale ngawo pha eqaleni. Oh, I hope you get. I hope it not going over your head. Ndiyathemba ubana ayitsibi ngapha kwenhloko zenu. Jesus Christ, uYesu Kristu the same yesterday, nguyizolo, today, namhlanje and forever. nangonaphakade. Amen. The same fire, La mlilo omnye, the Holy Ghost, umoya oyingcwele, lit every one of those churches right down wakhanyisa through the ages. wakhanyisa zonke ezamabandla ukuzokuphela kanye kuzigaba. Revelation chapter 10, verse 1 to 7. Revelation chapter 10 verse 1 to 7. ukudliwa kwencwadana Amen. ndabona Iyadliwa le ncwadi. You have to eat the book. Amen. verse 1 ndabona esinye isithunywa sezulu esinamandla sisihla ezulwini sithiwe wambu ngelifu kukho umnyama enhloko ubuso baso bungathi lilanga inyawo zaso zingathi zintsika zomlilo esandleni saso saye sinencwadana ivulekile Yes. salumisa unyawo laso lokunene phezu kolwandle ke olokhohlo phezu komhlaba sadanduluka ngezwi elikhulu ngathi ngonyama igquma sathi sakudanduluka iindudumo ezisixhenxe zazivakalisa izandi zazo. Verse 4 xa iindudumo ezisixhenxe zazivakalisayo izandi zazo ndandiza kubhala ndaza ndeva izwi liphuma emazulwini lisithi kum zityine izinto ezizivakalisileyo iindudumo ezisixhenxe ungazibhali zona saza isithunywa sezulu endasibonayo simi phezu kolwandle naphezu komhlaba sasiphakamisela emazulwini isandla saso safunga kulowo udla ubomi asemaphakadeni owadala izulu nezinto ezikulo nomhlaba nezinto ezikuwo nolwandle nezinto ezikulo ukuthi akuyi kuba sabakhoxesha. Verse 7 ke ngemihla yezwi lesesixhenxe isithunywa sezulu. That was the Laodicean. Ibandla laseLaodike. ke ngemihla yezwi lesesixhenxe isithunywa sezulu But in the days of the voice of the seventh angel, xa sukuba siza kuvuthela ixilongo when it shall begin to sound,
iyakuzaliseka imfihlakalo The kaThixo mystery of God should be finished. njengoko wazishumelayo indaba ezilungileyo kwabangabakhe abakhonzi As abaprofeti he had declared to his servants, Now- the prophets. La angel ka verse 1 Now the angel of verse 1 nguThixo is God, ngunyange lemihle is the ancient of days, lo uziphilelayo the one who is self-existent. uThixo njengoko wathembisa uzawuclaima As God had promised that he would come and claim ibandla lakhe his church, kodwa nawo kunidakala nawo kubekho umuntu azofika incarnate phezu komhlaba but now there needed to be a man that God would have to incarnate upon akho the face of nani the into earth. aza kuyenza uThixo There's nothing de God afumane can sasiku do until God finds that human being. ngoba ngaso Because by that human, naw kuza kuvuleka ibandla. now the church would be open. Now there was the earthly angel, Kwakukho ingelosi yasemhlabeni. there was the heavenly Kwakukho angel. ingelosi Now yasezulwini. the heavenly angel La ingelosi yiyo yasezulwini ekumele nawo ihlanganiswe ne-earthly one. is the one that has to be united with the earthly angel. Now the angel engunaphakade Now the angel that is eternal yaye nawo yangena kulena yomhlaba was incarnated into the earthly angel. yenza le yasemhlabeni yangunaphakade. It then made the earthly angel to be eternal. Now yona Now that one, xa ethe yangenwa ngulingunaphakade when this earthly angel has been incarnated by the heavenly angel, konke okubophayo ezulwini all that is bound in heaven kuyabotshwa emhlabeni. shall be bound on earth. konke okubophayo All emhlabeni that is bound on earth kuyabotshwa is ezulwini. bound in heaven. Now inamandla phakathi kwezulu nomhlaba. This one now has power between heaven and earth. Emlonyeni wasinamandla okubopha i-underworld ingasuki. In his mouth, he's got power to hold the underworld, to bind the underworld. Now the church of God, Na ibandla likaThixo, the bride of God, umtshakazi kaThixo, ikwiposition kaYohane. is now in the position of John. uYohane wathi wakuzibona ithandazo. When John saw the thunder, Wathabatha isibo wabhala. he took the feather To and wrote, show ukuthi uYohane he understand izinto ezazi kwithandazo. showing that John understood what was contained in the thunders. Now if you don't understand Uba awuqondi izinto zikwithandazo, the things that are contained in the awukho thunders, iposition yayo you kuYohane. are in no position that John was Ngoba in. uYohane he was a type of the bride. Ngoba uYohane wayesisithunzi somtshakazi. Now uYohane wayibona i-angel esemhlabeni. John saw the angel on earth. Wayibona i-angel nayivela He ezulwini. even saw the angel coming Wayazi from heaven. i-angel esezulwini iphelelaphi. He knew where the heavenly angel will end. Wazi izinto eziqulathwa zithandazo. He knew what was contained in the thunder. Now if you don't understand, Uba awuqondi. awuyazi i-angel yaphelelaphi. Don't know where the angel Awukho ended. kwiposition ye-bride You of are Christ. not in the position of the bride. Ngoba uWilliam Branham uthi now, Umzalwane waleBranham uthi, he said, John he was the type of the bride. uYohane wayezekela The isitshakazi. bride today Umtshakazi namhlanje iyazazi izinto ezaziqulathwe zithandazo. knows what was contained in The the seven seven thunders. Now yakumbona esihla just like uAbraham. It saw him stepping uAbraham down just wambona like uThixo God. sihle ezulwini. Abraham saw God stepping down to Kuthi earth. indoda enkulu yagidima. And then he said the whole man went and ran. Amen. Yafika nakumadoda amathathu. He saw three men. Wayazi ukuthi leli ndoda He knew that one of these men, uyehova amazulu aphakamileyo. God of the heaven, Wabuye waguqa wathi Nkosi he yami. knelt down and Wayibongoza. and he begged this angel. Naku kubo bongeze. No, it's up to you to beg. I-foreigners esisuka nayo e-Africa. If you're just gonna beg foreigners from Africa, Kuwe nawo uba ubongoze. it's up to you if you want to beg Nabani na. anyone. Kodwa the bride of Christ But the bride of Christ insengayo uYohane. is like John. Amen. Yona imazi yona ngezithile. It knows, the bride knows God by the revelation. COD, question and answers. 108. 108. When man was made in the image of God, Xa umuntu wayenziwe ngokomfanekiselo kaThixo, and God came down in the image of man uThixo wehla to ekumfanekiselo redeem a man, ukuzohlangula umuntu, to brought man and God together, ukuzazisa umuntu noThixo. heaven and earth hugging and kissing. Izulu nomhlaba besangana bephuza. God and man embrace each other Umuntu noThixo besangana. as fatherhood
and sonship. njengobuyise nobunyana. When logos become flesh Xa ulogos eba inyama and dwell among us, wahlala phakathi kwethu. he was God coming. WayenguThixo esiza. Amen. Amen. Now, 5 minutes. Amen. Now, masibambe incwadi kaHagayi, Book of Haggai, chapter 2, verse 18. chapter 2, verse 18. Now, ndizawuthetha le ndawo ndihlale phansi. I'm going to speak this place and then I'll sit down. Amen. uHagayi Chapter 2 verse 18. verse 18. Haggai chapter 2, verse 18. Umamele. You must listen very carefully. Umamele, if okwamamele, If you ever listened, ndiyacela please yeka into account lento zakho leave your accounts and bonuses. lokho uzonxiba kwam semsebenzi. The president will want to Ayinaka phela uyeke forget your friends. cela uzimamele. Yeah, come on, listen. Yeah. Amen. Okay, come on. Incwadi kaHagayi chapter 2 verse 18. Chapter 2, verse 18. Khanigale nithabathele kule mini. Consider now from this day. Hey, Which day? Nibhekise emva nithabathele kusuku lwama-24 lwenyanga yesithoba. And consider now this day and upward from the 4th and 20th day of the 9th month. Okay, Sister Lebo. Sisixhosa esi. Ngi-24 kaDisemba. It is the 24th of December. 24 kaDisemba. Not 25. Not But 24 December. Yes. Now kuthiwa masikale. It says now, consider Sikhangele kule mini. and look into Ngolu suku. on this day. Okay, come on, Mkhonto. Usuku lwama-24 lwenyanga yesithoba kususela kuloo mini yokuseka kwetempile kaYehova. Isekwa ngubani? From the 4th and 20th day of the 9th month, even from the day that the foundation of the Lord's temple was laid. NguZerubhabheli. Who laid the foundation? It's Zerubbabel. Amen. Qalani ke, Consider it. verse 19. Isekho yini na imbewu eqongeni? Is there seed yet in the bud? Hayi ukuxakathanga nto. Yea, as yet the vine Kude kwesa kumdiliya and the fig tree nomkhiwane and the pomegranate nomrharnate. and the olive tree. Yes. Now kude kwesa kuzo zonke ezanto zitype nations. Nantoni? Now this- No-Israel. now Kude this- kwesa pha. Now this types all the Now. nations. Imbewu isuke yancinci ngoku. Now the seed has become very The more small. i-pyramid ibheka phezulu, As the pyramid goes the up, more iba ncinci. it is becoming very small and small. Basuke bambalwa. It's Brother only a Matatas. few. Brother Matatas, Yathi inkosi imana apha the Lord said, stand here nijonge kwipyramid. and look into the pyramid. Ndiyabuya. I'll be back. Kuthi ababambalwa kakhulu It says only a few abe bekhangele. that looked. Amen. Qhubeka Nkosi kaThixo. Ndithabathele kule mini ndiyakusikelela. From this day will I bless you. Verse 20. Idinga likaThixo kuZerubhabheli. God's promise to Zerubbabel. Kwafika ilizwi likaYehova ngokwesibini kuHagayi. Okay, Nkosi makulanda. Khavezela nto yam. And again the word of the Lord came unto Haggai. Before siyamazi uZerubhabheli. uZerubhabheli umkhonzi wamcacisile. We know Zerubbabel, the brother had explained Zerubbabel. uZerubhabheli nguye mona na. Zerubbabel is William Branham. Yes. Now mkhonzi kaThixo again. Again mkhonzi kaThixo. Incwadi ka Exodus chapter 12 verse 2. Book of Exodus chapter 12 verse 2. Okay, nansi ibhaliwe pha. Chapter 12 na. This month is the beginning of the month. Lenyanga inyanga yokuqala. It shall be the first month of your year. Lenyanga inyanga yokuqala kwenyanga zakho. Uyabona Inyanga ukuthi yokuqala. inyanga Which month are they talking about? Abib. It is Abib. Abib, the fourth month, April. Abib is April. Now, the calendar, I find the calendar. Now the Jewish calendar is different from our calendar. Amen. Now, Yona, January, April. Now the January in the Jewish calendar is April. April. Yes. William Branham was April. William Branham was born in April. Amen.
ngenyanga kaAbib. the month of Abib. Now in English bayibiza by Nisan. It calls in English Nisan. Now jonga phane nazi ya Nisan now Abib. Look at them. Abib is Nisan. Yes. Ikala ngantoni? It says April. in April. Okay. Ithi la verse ayifundayo Now the verse said nge-24 on the 24th kaDisemba. of December. Now masibale ngokulike singabali late calendar. Let's not calculate from let's calculate from this one. Okay, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Yes. That is December. December. Yes. Yes. Now ngalo nyanga, Now in that month, ngalo date, by that date, kulo nyanga in that month, yivu uBrother Khaya uthini? Abraham says, Okay, qhubeka khona. idinga likaThixo kuZerubhabheli. Yes. the promise of God to Zerubbabel. Kwafika ilizwi likaYehova ngokwesibini kuHagayi ngokosuku lwamashumi amabini anesine. Again, the word of the Lord came unto Haggai in the 4th and 20th day of the month, Enyangeni leyo lisithi, saying, thetha kuZerubhabheli speak to Zerubbabel, ibamba lakwaYuda, governor of Judah, uthi saying, ndiyakulinyikimisa izulu I nehlabathi, will shake the heavens and the earth, Amen. ndiyibhukuqe itrone yezikumkani. and I will overthrow the throne of kingdoms. Umzalwane uphela lulami. Now the brother Ebesibonisile ebhayi. showed us in PE Xa kubhukuqwa izikumkani. when the kingdoms are Ngoba being ilitye overthrown, lembombo. because now the capstone yafika yazitola. destroyed all kingdoms. Amen. Amen. Ngayo uZerubhabheli. By Zerubbabel, Ngesandla sikaZerubhabheli. by the hand of Zerubbabel. Okay, mnkosi qhubeka. Ndiyibhukuqe itrone yezikumkani, ndikutshabalalise ukomelela kwezikumkani zeentlanga. I will overthrow the throne of kingdoms, and I will destroy the strength of the kingdoms of the heathen. Ndizibhukuqe iinqwelo zokulwa I will overthrow the chariots nabakhweli bazo, and those that ride in them, kuwe amahashe nabakhweli bawo. and the horses and their riders shall come down, Elowo awise lihlelelo wabo. everyone by the sword of his brother. Verse 23. Ngaloo mini utsho uYehova wemikhosi, In that day saith the Lord of hosts, ndiyakukuthabathela kuZerubhabheli kunyana kaSaliteyi Shayitiyeli. will I take thee, O Zerubbabel, my servant, the son of Shealtiel? nge-24 kaDisemba. Which day? The 24th of December. Ngela nyanga yethoba. By the So kuthi ngaloo 9th mini month, ndiyakuthabathela. He says by that Ndiyakuthabatha nyana kabani? Yes. I will take Zerubbabel, the son of Shealtiel. Siqhubeka mkhona. Mkhonzi wam utsho uYehova, ndikumise ngokomsesana wokuqina kuba ndikunyule, utsho uYehova wemikhosi. Now- Saith the Lord, and will I make thee a signet, Now- for I have chosen thee, saith the Lord of hosts. Now. Ngokwebhayibhile uZerubhabheli Biblically, Zerubbabel, benguWilliam Branham. William Branham was our Zerubbabel. William Branham beyabanza kufanini. William Branham knew when he's going to die. William Branham wafa nge-24 kaDisemba. William Branham died on the Ngenyanga 24th ye-9. of December, on the 9th month. Amen. Amen. Now. Wafa ngala nyanga. He died in that month. And William Branham besazi ezi Now, streets wasingalane naye. William Branham knew the scripture that points to him. Kuthe kwaxela ubuzofa njani ngokwengcwelo. He's even told how he's going to die, and he's going to die by Kudala bengazazi. chariots. Amen. Ingcwelo zokulwa bebengayazi imoto. They didn't know the car. Esa station wakhona bathi nxa besibona babona nawe babona ingcwelo yokulwa. When they saw the But station, yayi imoto they said kaWilliam it was a chariot, but it was William Branham's car. Amen. Amen. Now, Yo. yena wazalwa ngo-06 He was 1906. born in 1906. Amen. Amen. Now, by the 24th of December, The 1965, 24th December 1965, yahamba. he left. Now, ukufakwa kuThixo wayesazi ukuthi na ndiyakumthabathela kum. Now, God knew he will take him back to Ndimenze himself, umsesane. because I have made him a signet. Now, today, Now today, thina sijuela kumkhele we wakhe. are here to dwell on his crown. Yonke into ayithethayo siyayenza. Whatever he says, we do. Amen. Amen. Just like uJoseph Just like Joseph in Egypt, Now wafaka umsesane. he was given a signet. Now wasendaweni ye-king. He stood in the place of the Konke king. akuthethileyo
akutheleyo All he said, amaJuda the Jews amen amaYiputa and the Egyptians, bakumele bakwenze they had to do ngoba wenziwa nawo ntoni because he was made ukumkani. the king. The king is coming. Ikumkani yeza. Amen. Amen. Now William Branham ebesazi William Branham knew ukuthi na nge-25 that on the 24 on the 24th kaDisemba of December, according esi script according to this scripture, yahamba phezu he will be komhlaba off the earth. ijob ligqibile. The job will be done. Okay. Yay. Okay. Yenye yendoda lena This is one of the men ibisoloko noWilliam Branham that was always with William Branham. ayiclose kuye. Was very close to him. Yiye ibhalele incwadi. He's the one who wrote this book. Ibhale ubungqina nguWilliam Branham. He wrote testimonies by Ibhale William Branham. i-life kaWilliam Branham. He wrote the life of William Branham Branham. besize pulpitini. William Branham would come to the pulpit Afika shumela ilizwi likaThixo. and then he would preach the word of God. But kukho izinto William Branham angazithetha. But there are things that William Branham didn't say. Now or speak. awuyazi ukuthi nxa ndiphuma apha zaphuma ndenzini. Now you don't know what I'm going to do when I leave here. Mhlawumbe zaphuma ndibheke ndithanda inkosikazi yami sibheke kwi-restaurant. Maybe I will take my wife to a restaurant Sifumane isapha. and get some. Ayonto I ndizoyithetha epulpitini. won't say that in the pulpit. But i-brother close kum But uyayazi a close brother to me will know This that I was. brother ayiclose kuWilliam Branham. Nomzalwane wayesondela kakhulu William Branham. Amen. Now kuthiwa nguPeter Green. He's called Perry Green. Uzayifumana kule ncwadi incwadi ethi page 167. It says it's page 167. Amen. Now William Branham that day William Branham that day, kuthiwa bebezo bane nohambo. they were going to have a trip. Amen. Nguye That was him. ufuna bafunda baba. Ufuna bafunda kaka. I just want to read out Yeah, these yeah. names. I'm about to close. Okay. That day yayinguWilliam Branham, It was William no Branham, Sister Meda, Sister Meda, no Sarah, Sarah, no Joseph, and no Joseph. Billy Paul. And Billy Billy Paul. Paul ane 10 years. Billy Paul was only 10 years old. Right. Mm. Bebehamba ngestation wakhona. Istation wakhona sing 7-seater. Yeah, they were driving a station wagon. It's a 7-seater. Yes. William Branham in the way. William Branham on his way, Why waphuta indlela? he missed the road. Indlela ayazi. A road that he knows. Wathatha i-offering. He took an off ramp Uphinde ushaya i-turn. and then he made a U-turn Uphinde wabuya. and then came back. Xa befika ku-restaurant When they got to the restaurant, akafuna ukutya. he didn't want to eat. Akabi na-appetite. He lost his appetite Ngela suku. on that day. Now wayazi uba indebe iphezu kwakhe. He knew that now the time has come. Uxelela uJoseph, uba Joseph, Now he tells Joseph that, thatha i-Chevrolet. he says, Joseph, take the Chevrolet. I-station wakhona sine-7-seater. The station wagon has a 7. Uyayazi brother Likhaya ngaphakathi basonke siyonela. He knows that we can all fit. But uthi kuyo Joseph, But he told thatha Joseph that take the Chevrolet. uBilly Paul. Take Billy Paul Nihambe nge-Chevrolet. and take the Chevrolet. The boy ena 10 years. The 10-year Khona old. ukuze xa kusenzeka la So knock that when this happens, so ingabikho that when the knock happens, it shouldn't be there. Amen. Amen. Ngoba besazi. Because he knew Amen. And ngela xesha at that kuthiwa time, wayengafuna uthetha. it says he didn't want to speak, he was just quiet. Ngumuntu nje osuke wadown. He was very down. Amen. Amen. Now baphuma And then they left. when okay bahlala enantsikeni then batya but wayengafuna And then they stayed uthetha. in the restaurant, didn't want to eat. Then kunento awaphinda wayithetha ne. There's something he also said. Okay, Tom. Amena na. Okay. He told how the day will come. What? Now wait. Okay, the day bayifumanisa ne ukuthi xa sibanga kusuleka inkosikazi yokuqala. They knew that when he lost his first wife, Okay. He told how the day will come waxela uba izawufika njani. when he too would have to walk through the door of through the door of death. Xa naye kufuneka engene kwela sango lokufa. He called it Wayibiza uba an escape from the past house. ukuphepha okanye ukuhamba kule ndlu yodongwe. At the time of Sister's Hope death, Ngela xesha lokusweleka Sister Hope, he told her, wamxelela uba, Hope, honey, wathi Hope, I will probably be placed beside you wathi mhlawumbi ndiyacima ndiyawube ndibekwe ecaleni kwakho at the age of 50. xa ndina-50. Wayazi njani loo nto? Amen. Now wayazi William Branham ukuthi nxa ndina 50
William Branham knew that at the age of 50 he would be gone. He began to mention that Why wayixela lo? he was past at the half century mark, Wayeseledlulile noko phayena kwisiqingatha sesentury. and if he was ever to do anything for God, Ubaba kwina ufuneka yenzile yenzela uThixo. I will have to be now. Kwakufuneka He ndenze. knew that he is allotted 10 years. Wayeyazi ubana iminyaka yakhe emithathu enesiqingatha. One time he called Billy Green, Ngenye imini wabiza uBilly Graham, Brother Green, ubrother Green. in case anything happened. Wathi Akusondela kanti kuzofaka. ba kunethi kwenzeka into, Happened to me. kwenzeka into kum. I want murder and the children to have a nice place to live. Ndifuna umeda nabantwana babe nendawo elungileyo abanohlala kuyo. And brother Branham and Sister Med and Sarah, Ubrother Branham no sister Meta no no Sarah, Joseph, no Billy Paul. Joseph and Billy Paul. He was driving his station wagon. He asked Joseph to ride the Billy's Chevrolet. Wacela uJoseph akangene phakule moto ka Chevrolet kaBilly. And he asked to ride with Billy Paul. Wacela ba makakhwele So phakule Billy Paul. So that when the accident happens he could only be with his wife. Now he said in the restaurant, he said that he was not going to eat. Wahlala kapha restaurant Later he joined it. but emva koko ke watya. Amen. Now, wayeyazi ukuthi that day sabe sindimkile phezu He komhlaba. knew that by that day he would be off the face of Yawuhamba the phezu earth. komhlaba. He would be off the face of the Now earth. wahamba nge-24 kaDisemba He left on the 24th of December emka nge-car accident. by a car accident. Nto leyo sithe sayibona nayo kwizibhali. Something we've just seen in the scripture. Njengoko yena beme kwindawo kaZerubhabheli. As he was standing in the place Ngoba of Zerubbabel, uZerubhabheli ngulowo waye wamisa now the start of a because perfect. Zerubbabel actually placed the statue of a person. Oku This kokunguwe. is what you are. Wena uyithrone kuhlala You are uThixo. the throne in which God dwells. Inhliziyo yakho kulapho uThixo ahlala Your khona. heart is where God Yiyo dwells. loo nto uye uthi nxa uthetha That's why when you speak, awungaphakathi kuthi mkhulu kunalo he that usehlaba. is in us is greater than the one in Ngoba wena the uyindawo world. yokuhlala uThixo. Because you are the place in which God dwells. Wakuhamba phezu When komhlaba you leave the earth, uhamba na unetikiti. you leave with a ticket. Ngoba yonke message of the hour ikuwe. Because the message, the entire message of the hour is in you. Now i-message of the hour yinkamela yakho. Now your message of the hour is your camel. But if now ayikho i-message of the hour enhliziyweni yakho, If there is no message of the hour in your heart, ufana netempile engenatyenge. you are like a temple without an ark. Now yonke imiphefumulo engakhange yamkeleke ezulwini All the souls that were never received in heaven ineposition yayo kwi-bottomless has got its own position in the bottomless pit. linye iculo lase-bottomless pit There's one song in the bottomless pit. sisililo esingabambekiyo. It's a cry that is unstoppable. So But, my brother, my brother, mzalwane my wami, sister, dadewethu, this message is real. lo myalezo uqinisekile. Awuyazi uzofana nini. You do not know when you're going to die. Awuyazi uhamba kwakho. You do not know when you will live. Kukho i-straight bullet, Sometimes you will be hit by a stray bullet. kukhona i-accident, There are accidents. kodwa wakuhamba phezu But when komhlaba you leave the face of the earth, yiba nengubo you must have a robe ungene emazulwini njenge-angel. so that you can enter heaven like an angel. Uthi wile mntwana onjani ngene endlwaneni yakho. It's like a dog entering into the doghouse. Ungaze uyiphuncule le message of You the must hour. never lose this message. How many brothers and sisters Bangapho bezalwane nodade esibhale ileta zibhalela upastor babo who wrote letters writing to uba their pastor pastor, ndiyohluleka says, Pastor, I am giving up. ndicela ibreak ngendihlale Can I phansi. take a break and chill a bit? Yimbono kaSathane. That is an idea from the devil. Kwayiphi ungazumshiya In uThixo. whatever circumstances, you must never leave God. uThixo akashiywa. You do not leave God. Ungazumshiya You uThixo. must never leave God. Now so unomsindo No kangakanani matter how angry you are, ungaze uyenze into yokumqalekisa you uThixo. must never curse God. That
mkengu uthixo njengotatakho. Think of God like your father. You are a son and a daughters of God. Inyana nentombi kaThixo. Worship God. Ngolu uThixo. Nakwayiphi imeko. In whatever circumstance. Imani nothixo. Stand with God. Uyahluleka namhlanje. You are losing the battle today. Ngomsoyima. Stand up tomorrow. Ikhona liwa 7 times. A believer falls 7 times. And 7 times. Suphilele kuwa ngomso. Don't live to fall tomorrow. Kodwa sukoyika kuwa ngomso. But don't be scared to fall tomorrow. If ngiwile namhlanje. If I fall today, ngomso ndizavuka. stand up. Imani ezwi likaThixo. Stand with God's word. Izwi likaThixo libubomi. The God's word is life. uDavide uthi ngayithetha. David says, Isibane senyawo it is zami. the lamp in my feet. uDavide wawa. David waphinde fell wavuka. and he stood again. kunento uDavide wayithethayo. Something David said. ngoba uDavide beyimbewu Because kaThixo. David was the seed of God. Amen. Amen. Sangathi kuThixo okubuyeni He kwakhe. did not say on my return, athi buyisa salvation yami. bring back my wathi salvation. Thixo He said, God, buyisa bring ijoy the yesalvation. joy of my salvation. ngoba isalvation ingunaphakade. Salvation is eternal. yinto zenayo phezu komhlaba. Came with your salvation upon you. Loya uSathane. Tell the devil, ukuba ndisuka kuYehova. come from God. ndiyabuyela I kuYehova. will go back to God. That's right. Exactly. Away. lo mazwi By those words, Thixo andisikelele. God bless you. Ala, adiwe swabuye.